Tu le tua Kangpokpi dinmun ahi e. 11:40. Jingkah lang ahi nalai in. Tu ni jingkah video kimu chu khatvei a bus lampi a ana kisondoh chu ana kinungsot doh kit in. Chuteng le sepai ho escort na pia phai a dinga, Meitei ho a dinga truck ho hung kipuilut chu kimu ahi chu, ajeh chun mipi athang tom atam kit in. Chua chu tunia hi atamjon bus hi nungsot lut kit ding ti chu ahin, chulai khun mi aum pha in. I vet vet na hile Kangpokpi a mipi ho pia kibolna hi kingol bol a toh jong kilou diu jeh in. Jani khatvei nia min ha ha lampi dinga koi in ana sotdoh kit ham, chu sotdoh jou phat uva tua Kailhang ahin, hoilai lai ahin, Town Committee hon mipi ana khop kit ho i vet na hile, nuijat jong um e, pia mipi ho kingol bolna toh jong kilou jeh in. Hitia hi kisugenthei jing peh ding lou vang chu. Hitia hi kingol bol tabang a hin koiman jing kei lou vang chu iti ding ham kei. Mipi ho jong hi hung kichim vah mai ding ahi. Tu jong gari jong neo neo hoi le le jing in. Lampi hung kihon chi bus hung kisotdoh jeh hin. Hijeh chun mi tamtah lunglhai lou jeh in tu khun pasal tamtah kikhom kit in bus hi nungsot lut kit ding kiti hi. Ana veu te video tamtah kan sem ding hi. Nasa mo mo mi ding jeng kikhom doh kit tai chu news ho jong report bol dinga hung um e. Sama mo. Nong kita. Hey. Kisei um nalai a. Tuni jingkah a police gari mangcha ni tol doh jing u chu dih thei lou na. Lai na nan lai. Bol cha ding ti cha na. Ya. Khom le le mi mun chom chom a pan na. Mi vang ke tam thei ta he. NewsX hon jong report ahung bol u hi, a correspondent ho ahi ve. Tunia hi, amaho channel a ve leu chun imu diu hi. Bus kison lou kit tai. Tai thah kai lut kit ding nge. Lo hin, report eipeh khum kit uva ahile, thil jouse hung flop kante ti, kisai kai. Hichun nupi hon deu ti, deu diu, ha thei ha diu. Itiham khat a Meitei, alou la du dai dai ni te hung a la deu sa. Pasal seh seh lou a numei nupi ho jong hung kon pai de tuni vang hi mi jouse lunghang dan inte. Chi chu, chi chu, chi chu. Kai to. Achi, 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 achi. Ui, jong umlou, mi jouse dangchah gam ta, na lal gam ta. Hon kai doh, hon kai lut kit ding hi. To, jon to, jon to, jon to. Oh, di ta, di ta, di ta, oh, kison doh ta chu. Kitoh chat e. Nungsot lut le, nungsot doh kit ding hi na. Sot lut le sot doh kit ding hi. Sot, sot ding hi. Sot, sot ding hi. Na mi le. Sot, sot ding hi. Sot doh tho ni, jong. Sot doh. Ta tong thei kit tang ne di. Sepai hon, police hon sot doh, nei hon nung sot doh kit di jing chu. Hon jong um, tui jong lhung tai. Tua hi nupi ho duty po phat. Bus chu kaidoh hi kit tan. Bolsah o, bolsah o. Bus chu kikaidoh phat in mi ho jong kile um soso tan. Tuni bus ana lhung kaidoh uva, sepai ho na lhaisoh uva, thilpo na lhaisoh chu mipi lunghang a koima kou lou dia hitia pasal tamtah kisuto a. Hitia hi bus kinung kaidoh kit ahi. Tua vang hi an bol kit uva le koima cha vang kidim lou ding tai. Lai ang ki on. So? Lai ang on le mo lhai lhai uva kikhai te. Gari nei bang kisol lou de, lamkai thu koi thu um lou. A pate, pate. Asunga chu hat diu ham. Chun thah na bang kikhel. Mi nai la mo. Chadon phat, chadon phat. Lai song ho jong kikoi nalai in. Tua hi bus kaidoh sese chadon dinga kache got u hi. Tua hi nupi ho hin sum adon u hi chadon na dinga. Gari sondoh ho chadon na dinga sum athum u hi lai khu. Chi hi tutua Kangpokpi, Kanggui thil umdan hiti hin mipi ho hi kivah cheh cheh in lampi lai dunga duty bol loi, gari sondoh ho chadon a che loi. Chi hin lampi kiban jing kenga che jong um in. Mo jong hi kenga lampi an jot thoi tai. Mo jong kenga kisol hi tai. Hiti ngai hi. Lai gari ding sa kiting tan. Tai gari kisol lou hite, tai gari kiting hite, gari tamtah kiting tai. Koima cha kisol lou de. Keiho jong. Sepai ho jong sol lou de. Sol lou de, sol lou de. Koima cha kisol lou de. Che gari tai kiting ahi e. Mo ban ni ban bol helou a. Noise ta hung vale lou tin dan di jeng e. Spare gari lai kitin dan hi. Chi he, chi he.